So kani nga video guys is nag-disinfectant tay ko ani sa amo ang salog kay hindi ko ganahan guys badagan naglupad-lupad bitaw nga no kaning langaw no kay bisag kung saan bitaw ni maglimpyo dili mawala ambot og ngano na dayon kining hotdan kog spray guys mga 1 week na. Ako diri naga-spray jud ko kada adlaw guys kana kitang sa insekto nga spray sa tawagan. Ay basta ba nga disinfectant ba. Yan hotdan naman ko karon so akong gibuhat ako na lang na siyang gibutang powder dayon kaning chlorine para mawala ang baho ba kay usually guys no basta natay mga bata di gyud mahimo to ang ato ang kaning kanito ang sala nga perting limpyo kay bisan saon imong limpyo mabungkag ug mabungkag ra gyud gihapon mura ra gud na siya kaning bedsheet guys kani bitang kaning bedsheet kaning hapin sa imong sofa sa imong couch kay kanang bisag kung saon nimo og kaning plastada matangtang ug matangtang ra gyud na basta samot ang dili ihikot sa ingon ani na siya guys bro sa nagsasalog kay kung mga gabahis-bahis ang mga bata ba so kailangan na siya limpyuhan pirmi kay na ako'y gamay nga bata mao na siyang naga-disinfectant gyud ko diri kay isa sad sa kaning abog siya guys ba kani bitong mawala bitaw ang bakterya kay uso man ang kuan karon guys hadlok man taning monkeypox mo nang magamping gyud ta guys no kay diri sa Davao guys na naay part diri sa Davao nga naay na nabalita nga naay monkeypox so makahadlok ayo kay ang nabasahan bitaw nako sa post guys no kay kanang perti ko nung mahal ang tambal anang monkeypox so mao nang magamping gyud ta no so mao na ako mga bata dili kay nako palaagon unya kaning isa di ay guys bag-o na siyang tuli so bago na siyang natuli wala na siya laag-laag so nara gyud na siya dira nagsige ra na siya tuplok og cellphone dayon while ako guys nga nagsigig pamutang og kaning kuan alang man sa guys no kanang inigbutang bitaw nako og kuan dili may sa manulod sa kwarto guys kanang gusto pud sila ganang kung asa bitaw kuno tuwa pud sila dili sa gusto og kanang for example ako dito sa sala tuwa pud sila nagsunod-sunod nako ambot lang og ngano na sila nga masigig sunod-sunod silang mama nga di man ta kumulakaw mato pag kwarto guys no masunod pud na sila tanan manulod pud na silang tulo saga mato ko sa gawas manggawas pud sila ingon ana ba nga ginang bata no kung asa tong mama tuwa pud ang mga anak so ingon ana na siya no nya kay kaning disinfectant pud ko ana sa lamesa guys ako po na siyang kaning gidubulan og trapo kay kanang para mawa bitaw ng langaw-langaw nga naglupad-lupad din guys pero dili man siya ingon nga daghan kay guys kanang allergy kanang isa na masaag ba nya kay kanang kuan gi ana man namo guys kanang dikurigi ko ana mo wag kurinti nami pangpatay og kani bitaw lamok so mo na gigamit dai man nagaanam ko og kaning kuan nagaanam dad ko panglimpyo sa salog guys kay hapnot bitaw na kuan ano hapnot bitaw pero hapnot tumban pero nagi panahon guys nga tapulan kay ko tapulan ko banay adlaw jud nga kapoy dili tanang adlaw nga ganado kay ko mo trabaho ganado ko manglimpyo nagi panahon nga magsige na lang kog higda kay sa kong lawas nga di na ko masabtan dayon kan kanang couch guys bag-ura na ko na siya giplastar ang kaning kuan hapin sa sofa matangtang ra gyud gihapon nya day guys no kay kanang ako ang pagbutang og disinfectant sa kuan guys kanang dili na ko na siya biyaan nga sabon ra og kaning kuan pasagdanan ako ang sabon og ang kaning chlorine nga mao dili guys dubulan ako na siya og kuan dubulan ako og kaning trapo kay para matangtang pud tong kanang sabon ang igol lang gud guys no nga matangtang ang kanang abog nga namilit sa salog nga inigtunog nimo nga kana bitong dili ka feel og murag naay balas-balas nga unsa ba na imong kiwa ako kay kiwahan ko magtunog ana guys pero ngano kana guys no nga kung napo tay bisita no tungnon jud og kanang mulaag ang bisita kanang di ka kapanglimpyo pero kamarang panahon bitaw nga mo pay paghuman nimo paglimpyo way mulaag way mo sulod sa imong balay nagwonder jud ko ana kay magkataw ko guys no kay kanang naji panahon guys nga mo anhid rin nami bisita mo ani sa balay kay kanang kuan kanang wala siya wala ko kapang limpyo wala ko kapang map ana ba magkatawa lang yun unsa maning ko ana so ingon ana kina siya guys no so katong mga bisita na mga manhig balay nga matumba niya sa log hapnot meaning ana wa ko nang limpyo nang adlaw kanang dili man ta everyday buutan di man ta everyday kaning ganahan pero diri sa sala guys bisag dili ko ganahan manglimpyo manilhig man sad ko kanang manghawan-hawan man sad ko pero lagi panahon nga kaning parang kapoy kay digid na ko makuan ba kanang siguro sa hormones na siya pag usa na kakainahan guys ingon ana gina siya mausab gina imong hormone imbalance so sabtan na lang ninyo kay ang babae gani pag moagi og anak daghan na nagdiferensya ilang lawas ilang utok tanan so mo nang kanang mga tawo nga di kasabot sa panghitabo sa usa ka inahan sa isa ka tawo mo nang palihog ka ng sabtan ninyo ang sitwasyon sa usa ka tawo so ingon ana ra na siya sayo naman na lesson guys kung dili ka daw tanong una so that's it.